بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 285. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، rapporté par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki le Prophète صلى الله عليه وسلم inn dir, كلكم راع، sakenn parmi zot, li enn راع, vedir enn berze. Savedir enn dimoun ki okip bann troupo. Alor, sakenn parmi zot, li enn berze, li ena bann troupo ki li okipe. وكلكم مسؤول عن رعيته. E sakenn parmi zot, li mas'oul. Mas'oul vedir, mas'oul sorti dan le mo sa'ala, ki vedir demande. Enn dimoun a ki nou pe demande, savedir enn dimoun ki pe gagn kestion e ki pou bizin reponn, apel li mas'oul. Donk, enn dimoun ki pou gagn kestion, ki pou bizin reponn kestion. Ki vedir sa? Enn dimoun responsab. Enn dimoun ki gagn enn responsabilite lor li, e konsernan sa responsabilite la, li pou bizin al reponn. Sa ki apel mas'oul. Donk, sakenn parmi zot, li responsab عن رعيته. رعيته, se sa kiksoz ki sa berze la pe okipe, savedir so troupo, responsabilite. Donk, sakenn parmi zot, li enn berze, e sakenn parmi zot, li pou bizin al reponn, li responsab pou so troupo ki li'nn gagn pou okipe. والأمير راع. La, Rasoul صلى الله عليه وسلم donn inpe bann lexanp, anmemtan li met sertin bann dimoun kle divan zot responsabilite. والأمير راع. E al-amir sorti dan le mo amara. Amara vedir donn lord. Donk, enn amir, se enn komandan, se enn sef, se enn lider, se selwi ki diriz bann lezot. Kouma nou kone, dan sak group dimoun, bizin ena enn amir. Rasoul صلى الله عليه وسلم dir ki si ena enn group dimoun e pena enn amir ladan, Seytan vinn zot amir. Dan enn lakaz, bizin ena amir, se le per, papa. Bizin enn sef. Dan enn organizasion, bizin enn manager, enn direkter. Si sakenn pou fer kouma li anvi, lerla nou kone ki pou arive. Dan enn bato, bizin enn kapitenn. Mem si, kan enn ti group dimoun pe fer enn ti travay pou enn ti mama, ouswa pe sorti, pe al enn plas, nou bizin dakor ant noumem ki, vwala, intel, li, li amir la. Li, nou ekout li kan li dir, kan ena pou pran desizion, dakor, sakenn pou donn so lopinion, me desizion final, se li ki pou pran. Enn sef, enn lider, toultan bizin ena. Alor sa, se lansegnman Rasoul صلى الله عليه وسلم. Si pa pou ena enn amir, alor Seytan ki pou vinn zot amir. Al-amir, isi, ena boukou tradiksion nou kapav done. Savedir nou kapav met li dan boukou kontex. Enn amir, se ninport ki lider ki ena. Enn amir, se, ena dimoun tradir amir kom etan prins, emir, kouma nou dir. Donk, enn sef deta. E nivo pli ot dan al-imara, le fait d'être amir, nivo pli ot, se le kalif. Savedir dimoun ki gagn responsabilite Leta Islamik, ummat, li sou so responsabilite, li, li vinn amir. Sa se nivo pli ot ki ena, me ena diferan nivo. Sa, le tit amir la, ninport kisannla ki finn gagn responsabilite enn amr. Enn amr, se enn kiksoz, se enn matter. Savedir, mo finn gagn travay pou fer, mo amir pou sa travay la. Savedir, mo finn gagn amr dan mo lame e mo pou bizin al reponn pou sa amr la. Parey kouma mo patron inn donn mwa enn travay, mo pou bizin fer sa travay la avek amanat, li pe pey mwa pou sa. Mo pou bizin reponn li. Mo pou bizin al reponn Allah osi. Sa hadis la aplik ladan osi la. Mo finn gagn enn amr pou mo fer. والأمير راع, donk, enn amir, li osi, li enn berze, donk, li osi, li ena pou reponn. والرجل راع على أهل بيته. E enn misie, li enn berze, donk, li ena responsabilite lor أهل بيته, savedir bann dimoun ki res dan so lakaz. Li ena responsabilite so madam, li ena responsabilite so zanfan, e li ena responsabilite ninport kisannla ki res dan so lakaz. Alor, ki responsabilite li ena? Li ena responsabilite A ziska Z. Nou retourn lor enn tem ki inportan, ki nou ti ena enn sapit lor la, se al-amana. Tou sa bann zafer la, sa amr ki Allah finn mete la, sa sef la, so leta dan so lame, sa sef dantrepriz la, so lantrepriz la, tou so bann travayer dan so lame, sa paran la, so zanfan dan so lame, sa misie dan lakaz la, so fami, kouma dir, dan so lame. Alor, tou sa la, se bann amanat. Nou retourn lor sa tem amanat la. Tou sa la, se enn amanat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan so lame e li pou bizin reponn pou sa. Li pou bizin montre lonette. Li bon nou dir osi ki sa li enn mwayin pou Allah subhanahu wa ta'ala donn li dibien. Kan li pou amenn so rol bien avek drwatir, li pou desarz so responsabilite vizavi sa amanat la, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li boukou, li pou koste pre avek Allah. Alor, enn misie, li pou bizin okip ki dan so lakaz ena enn proteksion, okipe dan so lakaz, sipa ena dekwa bann dimoun viv, ena seki bizin, savedir so responsabilite, se travay, amene, asire ki tou dimoun ena tou seki zot bizin, pa zis an term materyel, me dan bann lezot term osi. Asire ki Allah subhanahu wa ta'ala so lord pe obeir dan lakaz. Sa se enn zafer nou neglize boukou. Papa la, li anvi ki madam ek zanfan obeir li, li'nn bliye ki madam ek zanfan bizin obeir Allah avan. Li'nn bliye ki limem, li bizin obeir Allah avan. Sa obeisans a Allah la, dimoun inn bliye. E zot pe atann lobeisans adrwat agos. Kan li pou obeir Allah a la let, lerla bann dimoun ki pe anba li, zot pou trouv enn lexanp de seki ena lao zot. Kan enn sef, li pe obeir Allah kouma bizin, bann lezot pou gagn lexanp. Me malerezman, dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini predir sa, ki zot pa pou ordonn lebien e anpes lemal. La osi, nou ti trouve al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, nou ti trouve kan nou ti fer sa sapit la, dan enn hadis ki, lerla, kan zot pa pou ordonn lebien, zot pa pou anpes lemal, ki pou arive? Allah subhanahu wa ta'ala pou pran pli pir parmi zot, pli malprop la mem, pou met li alatet, limem li pou diriz zot lerla. Ki nou pe trouve zordi? E lerla, zot pou fer dwa, Allah pa pou aksepte zot dwa. Kan pena al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kan dan lakaz pena sa, paran la, li pa pe kapav anpes lemal ki pe pase dan so lakaz. E li pa pe kapav ankouraz lebien ki bann dimoun pe neglize dan so lakaz. Lerla ki pou arive? Tou pou devinn anba lao. Sa papa la, so responsabilite, se veye ki Allah subhanahu wa ta'ala so lord pe obeir dan lakaz. Veye aski sa bann dimoun ki pe grandi devan li la, zot gagn ledikasion ki bizin. Ledikasion, se enn kiksoz ki li boukou inportan. Alor, sirtou, sirtou ledikasion din. Enn zanfan pa kapav grandi, li pa konn Allah. Allah kisannla, selwi ki mo pe priye la, kisannla sa? Pa kone. Li pa kapav grandi, pa konn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Plis bann lezot zafer ki atase ladan. Par exanp, kouma nou kapav les nou zanfan grandi alor ki li pa konn lir Koran, Allah so liv? Kouma nou kapav les nou zanfan grandi kan li'nn aprann langaz Shakespeare, li'nn aprann langaz Molière, depi 3 an li pe aprann, li pe vini, me langaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, langaz dan lekel Koran inn revele, sa li pa pou aprann, pa fer nanye, li pa kone, pa grav. Non, bizin ena sa traka la. Eski li pe obeir Allah, li pe fer diferans ant halal ek haram? Mem pou madam, bien souvan, bann madam osi, zot pa finn gagn ledikasion. Bien souvan, nou dan enn sistem kot ledikasion din inn anpann. Alor, bizin redemar li. Alor, sa responsabilite papa sa. Responsabilite papa lor so misie, responsabilite misie lor so madam. Alor, nou finn trouv bann responsabilite ki ena, ki madam la, li pe gagn tou seki bizin, e madam la, li pe gagn proteksion, ainsi de suite. Alor, "والرجل راع على أهل بيته." Enn misie, donk, li enn berze, li pou ena pou reponn lor bann dimoun ki res dan so lakaz. "والمرأة", aster la li vinn lor bann madam. "والمرأة راعية على بيت زوجها وولده." E enn madam, donk, li, li ra'iya, li enn berze, donk, li ena pou reponn, li responsab lor lakaz so misie, "على بيت زوجها وولده", e lor misie la so bann zanfan, donk madam la osi so bann zanfan. Misie la li sef, kouma nou finn trouve. Me selman, bien souvan, misie la, li pa pou dan lakaz. Ouswa, mem si li dan lakaz, ena bann kiksoz dan lakaz la, madam la mem ki pou bizin fer, parski madam la so lespas, madam la so lemond sa. Bien souvan, misie donn koudme dan lakaz, me selman ena kiksoz madam mem bizin fer. Sa Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li koumsa, finn met li koumsa. Right? Akoz sa, ou pou trouve dan lakaz ki pena enn madam, sa lakaz la pa marse. Alor, akoz sa, madam la, li responsab pou misie la so lakaz. Donk, nou finn trouve responsabilite. Donk, madam la, li prezerv li, limem. Madam la, li prezerv prive so lakaz. Madam la, li prezerv misie la so loner. Madam la, li prezerv misie la so dibien ki linn met dan madam la so posesion. Donk, li osi, li ena amanat. E madam la, li veye aski zanfan misie la korek. Alor, akoz sa ki'nn mansionn dan hadis la, wa waladihi. Li okip misie la so lakaz, wa waladihi, e so zanfan. Alor, nou redir seki nou dir lot fwa la, seki bien souvan ledikasion sa zanfan la, li depann boukou, boukou lor mama la. Depi koumansman mem, depi zanfan la ne. Ena zanfan, li aprann avek so mama avan mem ki li pran nesans. Parski dan vant, li tande. Kan mama la pe lir Koran, so lavwa pe tande, sa zanfan la, li tande. E sa lefe la fini fer. Alor, depi tipti, zanfan la, li pe aprann avek so mama. Donk, meyer fason aprann depi tipti mem, se aprann tande, memorize. Alor, sa moman la, boukou, boukou aprann enn zanfan kapav aprann par ker. Hein? Bizin fer enn zefor, ena zanfan, kan inn ariv 7 an, 8 an, mem 10 an, linn fini konn Koran par ker. Avan, dan lepok bann sahaba, bann tabiin, dan lepok bann salaf, ti enn zafer bien komin sa. Kouma zanfan la inn gagn 10 an, Koran inn fini rant dan so latet par ker. Li pa ankor mem konn ekrir. Me selman, li fini gagn Koran par ker. E zanfan la so bann manier, zanfan la so bann fason ki li fer. Alor sa, mama ki pou fer sa. Kan zanfan la vinn gran, lerla papa pou atrap li. Me sa travay baz la, se mama ki fer. Akoz sa, boukou lakaz, ou trouve zanfan pe grandi traver. Nou pa pe dir sa pou blam bann madam, nou pe dir sa zis pou met zot devan responsabilite ki zot ena. Rol ki zot ena, napa diminie zot rol. Anmemtan, valer ki zot ena, napa diminie zot valer dan zot prop lizie. Sa madam la, li bizin kone ki Allah, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn donn li enn tel valer, inn met sa kiksoz la dan so lame. Ummat so ledikasion koumans avek so mama sa. Sa garson la kapav, sa zanfan la kapav vinn enn gran dimoun dime, enn gran intelektiel, enn gran maulana, mufti. Me selman premie dimoun avek ki linn aprann, se so mama. Lankourazman pou li aprann, se avek so mama. Alor, boukou lakaz, ou trouv zanfan pe pous traver, ou koz ek papa, kan ou trouv tel zafer, ou pou al get so papa. La, so papa pou dir, "Ou kone, be mwa, ou kone, mo pa la sa ler la. Kan mo pe sorti boner gramatin, be mo pa pe trouve zanfan la ki pe fer. Kan li pe sort lakaz, ki linz li pe mete? Kot li pe frekante? Mo pa kone, mo pe travay." Ouswa, be sa, ou kone, be so mama ki okip li. Ki mo pou fer, mo pa kapav dir nanye. Ba, move labitid la mama ki'nn done. Fer zanfan la nek asiz divan televizion lazourne net. Mama la, li osi, li pe asize, li pe get bann kiksoz ki pa korek. Zanfan la osi pe gagn sa labitid la ki korek sa. Nek get fim indien enn zourne, get bann seri, bann feyton. Sa lefe nefas ki ena, ki sa ena lor zanfan la, so ledikasion. Sa se enn zafer ase grav. Nou pa pou realiz li. Alor sa travay de baz la, nou fie lor bann mama. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot enn gran responsabilite, enn gran valer. Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn fer la, li'nn met amir, le kalif ouswa ninport kisannla ki'nn gagn responsabilite. Li'nn, koumadir, li pe pwint zot di dwa la, atansion zot, zot ena responsabilite. Ki okip ummat. Apre, li koz misie avek madam dan lakaz. Parski sa mem baz ummat la, sa mem baz sosiete la. Si ou anvi fini enn sosiete, ou fini fami. Si ou anvi konstrir enn sosiete, ou koumans par fami, konstrir bann fami. Ou trouve lerla kan bann fami pa korek, bann dimoun sorti ladan, bann dimoun ki pa korek, lerla zot, zot al fer problem dan sosiete. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kontigne li dir, "Fa kullukum ra'in." Alor, zot tou, zot ena responsabilite. Savedir, ninport kisannla ki ena enn responsabilite, mem si li pa amir, si li pa sef, si li pa lider, mem si li pa marye, li pena madam, ouswa tifi la, li pena misie. Li enn zenn zan, li lib. Mem li, li ena responsabilite, li pou ena pou reponn, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn fini donn li boukou amr dan so lame. Boukou kiksoz li gagn dan so lame. So lasante, so lavi, so bann kiksoz ki li ena. Alor, sakenn, sak dimoun, si li rod responsabilite kot li ena pou reponn, li pou gagn boukou. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. E sakenn parmi zot, li pou ena pou reponn, li responsab pou so ra'iya, pou sa kiksoz dan lekel li finn gagn responsabilite la. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik ki nou realiz nou responsabilite, sakenn dant nou, nou responsabilite zeneral, nou responsabilite individiel, antan ki sef, antan ki enn dimoun ki pe travay, ki travay nou fer, antan ki enn eleman dan lasosiete, dan basti, e sirtou antan ki paran, antan ki enn dimoun ki responsab pou bann misie, bann sef de fami, e pou bann madam, antan ki enn mer de fami. Alor, sa kiksoz la telman li inportan, fode pa nou souzestim so linportans, e fode pa nou souzestim sa kiksoz presie ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan nou lame la. Allah subhanahu wa ta'ala pou poz nou kestion lor la. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.